Bilo cari asal. That district committee president, district committee president Jonas Singh B. Alami kade nam ini tempat ponto.
thằng đẹp ini dan Difu Matipung Everton masuk Pakalong Ipadopon Unity Day of Karbi Anglong Indigenous People Pola so happy and then Karbi Anglong United People Exhibition laso ningkan Choksi Mahangket Hek Ani laso katalon pon laso ramai pi ke padolong laso mai ka telepon mai hempo ke hai laban so mai long alui sa roman ben ang tong dung ini tu macing honai KSS samai pu ke hai Chandra Singh Kro laban special guest ben ang tong dung ake hai song Sai Singh Rompi ke hai laban guest of honors aman ben ang tong dung ake hai Sarthe Ronghi Advocate Judicial Court Difu Karbi Anglong ke hai laban somai long cetong dun invite song dulu la si chingrum nang ko ka chingrum ke jok taning han same alang le ko isi alam paklang tulo ka pangrum mang ke cetoro ke istame ka chingrum bang ke un laso bang ni lita ro ka ho ili dum ahok pet chingrum ning han polote kiune jer di asonabe lapen la solong ini Karbi Anglong rat mate ke theding tumananda isi kachuni ri antum mangal hello song dolo mat ili dum cerap dundare labang hinu athe song non non ke Facebook long ahok ili dum joga thedang lo Facebook long ke kache songas amune tum topik seta eson ba Karbi khaya phan akheno sonlang kan la solong kat aphan kache song bote murit kom he dekte lasi ili tum ta nili pui bang el hello ili tum kamatha bang chim nang po athe song dolo mati tum kache song dundret tu ghenolo akeme khelo yong sili tumi wai the bote lage song isiga ta leve lage nili ki pui bange athe Karbi khaya pala khelo apor dolo bote lage che song highway ni lage song highway bote labang chokchi lasi nili nangli tuma thenglo karjap pe nili lam phan theko kole karjap dagli lapen son mai long ke nili non si ke chengsi lang karjap ta lasi lam pe ne ke chokchi to ko kolote nili han dia ko busi nili ning khelo lasi la dogabe panda nili chuni rilo athe Karbi Anglong long ke hin pen hin long le ke nang pet bom lo lanchok tagali non patodab ni li thelong langhina bozar long ka bang Facebook live si ke dam phola so long ka koson hom Bangladeshi tum si Bang dulu tu, laso citizenship men ek komen pen, laso ala lahai pen tadi tu phere me, lasi lahai putha, ini tu cerok tok nange kenan sok, athe longle ke nang kam ke, munit ke ini tu ta non nilida non ke bisomala, nilida piso tu men lo bolote munit ke nang kam bomji. Lasi ili tu malong le kacerai kom, ili tu malong le kacerai kom, lage kese jet tu galilo, Karbi Anglong la hamphang don na lake, ada duty lo lake, lasi nili langi tumhan, cuni nili thalo,
lapen ni dong la karbeng long netet people association kolas tum alang le tum kami lahai long katesong dum thega bang ni la soat amai long benda alang le tum hanta choroing tum